Esoteric, esoteric, esoteric. Ɛ mi ŋa̱ckɛ ɛ nɛy ti kuiy pekdiɛn. Ɛ mi ŋa̱ckɛ ɛ nɛy ti kuiy pekdiɛn. Esoteric. Ɛ mi ŋa̱ckɛ ɛ nɛy ti kuiy pekdiɛn. Honey, honey. Ɛ mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱rä. Mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱rä. Honey, honey, ɛ mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱rä. Lavish, lavish. Ram mi ria̱ŋ, ram mi ria̱ŋ. Rich, rich. Riɛŋ riɛŋ, riɛŋ riɛŋ. Obviate, obviate. Ɛ mi woci duɔ̱ɔ̱r mi görkɛ kiɛ mi bumbum. Ɛ mi woci duɔ̱ɔ̱r mi görkɛ kiɛ mi bumbum. Obviate. Pragmatic, pragmatic. Kɛ ŋɔaani ti lätdi ti nɛɛni ti tekɛ luɔt. Kɛ ŋɔaani ti lätdi ti nɛɛni ti tekɛ luɔt. Pragmatic. Rife, rife. Ɛ mi däk rɛy wec kiɛ mi jiääk mi ci däk rɛy nath. Rife. Ɛ mi däk rɛy wec kiɛ mi jiääk mi ci däk rɛy nath. Torpid, torpid. Ɛ mi ci lät, ɛ mi ci lät. Torpid, ɛ mi ci lät. Authentic, authentic. Ɛ mi ruac kɛ gɔɔy duɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mi ruac kɛ gɔɔy duɔ̱ɔ̱rä. Authentic. Authentic. Ɛ mi ruac kɛ gɔɔy duɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mi ruac kɛ gɔɔy duɔ̱ɔ̱rä. Esoteric, min lotdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Esoteric. Ɛ mi ŋa̱ckɛ ɛ nɛy ti kuiy pekdiɛn. Nɛmɛ ɛ mi ŋa̱ckɛ dee lar nɛy mi kuiy nɛy tin ŋäcɛ kui̱c kɛnɛ. Dɔ̱ŋ dee a la tɛ̈ kiɛ secret, cualɛ esoteric. Mi nɛy tin ŋa̱ckɛ nɔmɔ mi kuiy pekdiɛn, cualɛ esoteric. Mi tëë mi lɛ rɔɔdɛ kä kua̱c kɛ jɛ kä ŋäcɛ nɛy ti tɔt kiɛ nɛy ti kuiy kiɛ nɛy ti tɔt kuiy pekdiɛn, cualɛ esoteric. Honey, honey ɛmɛ. Mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱rä. Ala gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ŋi̱i̱ci skill kiɛ mɛn ŋäci ɛnɔ cualɛ honey. Mi ŋi̱i̱ci rɔ kɛ ŋäc duɔ̱ɔ̱rä. Lavish, lavish gua̱a̱th ɛmɛ ram mi riɛŋ riɛŋ. Lavish ci rɛ ram mi tekɛ kuak ɛnɔ. Lavish, lavish ram mi riɛŋ riɛŋ kiɛ ram mi tekɛ kuac. Kuak. Ram mi riɛŋ riɛŋ kiɛ ram mi tekɛ kuak cualɛ lavish. Rich, rich gua̱a̱th ɛmɛ riɛŋ riɛŋ. Ci rɛ ram mi tekɛ kuak bä dee cɔl ci rɛ kɛ lavish. Rich, riɛŋ riɛŋ. Obviate, obviate ɛmɛ, obviate, ɛ mi woci duɔ̱ɔ̱r mi görkɛ kiɛ ɛ mi bumbum. When you try to remove something which is needed, you know, or difficult. Mi woci mi görkɛ, mi görkɛ na kiɛ mi bumbum, you know, ba cɔl obviate. Mi woci duɔ̱ɔ̱r mi görkɛ kiɛ mi bumbum, ba cɔl di obviate. Pragmatic, pragmatic. Kɛ ŋɔaani ti lätdi ti nɛɛni ti tekɛ luɔt. Gua̱a̱th ɛmɛni mi nɛɛni duɔ̱ɔ̱r ti dɔ̱ŋ la realistic kiɛ ti guic ɛn ɣöö tekɛ luɔt. Lätdi kɛ, you are dealing with things that are real, you know, cualɛ pragmatic. Rife, rife ɛmɛ, ɛ mi däk rɛy wec kiɛ mi jiääk mi ci däk rɛy nath. La mi cualɛ rife, ci rɛ kɛ widespread of something. La mi däk piny, däk rɛy ɣɔaa kiɛ däk rɛy nath. Nɛmɔ, mi jiääk. Lua mostly kuɔ deal kɛ something which is bad, in a bad way. Mi kuɔ spread kiɛ däk piny rɛy nath cualɛ rife. Cualɛ di, ɛ mi däk rɛy wec kiɛ mi jiääk mi ci däk rɛy nath. Torpid. Torpid ɛmɛ, ɛ mi ci lät. Mi ca wä mi ci lät lotdɛ ni mi cɔal inactive. Mi ci lät, inactive. Cualɛ torpid. Torpid. Authentic. Authentic gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ mi ruac kɛ gɔɔy duɔ̱ɔ̱rä. Nɛmɛ ruacɛ kɛ beauty of something. Ce̱tkɛ art. Kiɛ ɛn mi gua̱a̱ ɛmɔ mi te thi̱n ɔ. Gɔɔy duɔ̱ɔ̱rä kiɛ buɔ̱m duɔ̱ɔ̱rä nɔmɔ ba cɔl di, ba cɔl authentic. Authentic, ɛ gɔɔydɛ nɔmɔ kɛnɛ lua̱ŋdan tekɛ jɛ kɛn diaal. Gɔɔydɛ kiɛ lua̱ŋ tekɛ jɛ ba cɔl authentic. Ɛnɔ cäŋ kɔk ni bi̱i̱ kiɛ kɔk ni mi gɔaa. Ɛnɔ kä kɔk yɛ lo̱ ɛ mi tekɛ luɔt kiɛ bumɛ kiɛ gɔaa yɛ lɔ̱ŋ kiɛ wi̱i̱ jiäk ni kuathdan kä factory mi nöŋ jɛ thi̱n kä ca lat ɛ gɔaa, authentic ɛ jɛn. Ɛ mi ruac kɛ gɔɔy duɔ̱ɔ̱rä kiɛ ta̱a̱dan ɛn ca lat kɛ jɛ ce̱tkɛ art mi ca ran ca thur ɛ gɔaa. Kɛ jɛn thur mi nhiam nɔmɔ ɛ ciɛ copy. Ba cɔl di, ba cɔl authentic. Please make sure you subscribe to our YouTube channel and follow our page for more easy Nuer English vocabulary words.